Abanini zivenkile bamazwe ngaphandle bazinze eMpuma Koloni bawakhabile amabango athi bathengisa ukutya okuphelelwe neempahla zomgunyathi. Abantwana bethu bayaphela apha kweli lizwe. Siyoyika ke ngoku nobanika imali abantwana bethu zoba mabathenge ezikolweni. Uqejwe olunye uduma ugqirha Nandipha Magudumana ngethuba inkundla ephakamileyo yaseFreystata isikhabi isibheno sakhe sokuba akhululwe ngebheyile. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Abanini zivenkile bamazwe ngaphandle abazinze eMpuma Koloni bawakhabile amabango athi bathengisa ukutya okuphelelweyo neempahla zomgunyathi. Ezivenkile zibe sematheni zityholwa kwintlaniso yamatyala ngokutya okuphelelweyo. Kweziveki ezimbini zidlulileyo ngabafundi abasondele kuma200 abangeniswe ezibhedlele eMpuma Koloni beneempawu ezifanayo eziquka ukukhupha ngasentla neziso eziqaqambayo. Kutyholwa kuba emva kokuba betye ukutya okuthengwe ezibaza. Izimuncumuncu zithandwayo ngabantwana kukholeleka ukuba zizo ezikhokelele ekuguleni kwabafundi kwiphondo leMpuma Koloni. Ukugula kwaba bantwana kudale isantlo eluntwini kukhonjwa kubemi bangaphandle abanezixoxo ngelithi abayithobela imiqathango yezempilo. Kodwa abasomashishini bangaphandle bathi bayasukelwa. Cases where people will go around and say that this stuff is, either expired or contains poison or something like that, but they end up, looting the same stuff that they were complaining about, saying that it either contains, something that might be harmful to human consumption, but again they end up taking it and eating the same thing. Abathengisi kwakunye nabazali banezimvo ezahlukeneyo ngalomba. Kuye kwakhona ukunqunguphala xa sisiva kusithiwa abantwana baye barongo ebebesitye ebebethenge ezichips. Kodwa ke ngokwandinandlela yimbi ngoba iyona ndlela ndiphila ngayo. Abantwana bethu bayaphela apha kweli lizwe. Siyoyika ke ngoku nobanika imali abantwana bethu zoba mabathenge ezikolweni. Ingxaki ke inye ke ngoku bazawutya ntoni ke ngoku xa singazubanika imali zophatha ngoba asinalo ithuba lokwenza ilunch zabo ezindlini. Isebe lezempilo ephondweni lithi uphando lusaqhuba ngokugula kwabantwana. Xa ujonga ukuba intoni kanye le igulisa abantu abaninzi kangaka. Lowo msebenzi unikezele phaa kwi-health environmental officers komasipala phakathi kwezinto abazakuthi bazijonge kukuthatha isamples zezi zinto kuthiwa bezityiwa ngabantwana zisiwe elaboratory ukujonga into okokuba bezityhefekile kusini na. Elisebe likwabongoza abahlali ukuba bahlabe bekhangele ingakumbi ngokusiwa phantsi kwempumlo. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Umphathiswa wamapolisa ubhekicele uphinde wamemelela amadoda nabasetyhini benkonzo yesipolisa ukuba banyuse ikawusi kumlo wokuphelisa ulwaphulo-mthetho. Ucele uthi ukunyuka kwenqanaba lolwaphulo-mthetho kubonakalisa ukuba oonqevu baqhwaye udushe ngakubemi beli. Ebethetha kwinkomfa kazwelonke yombutho wamapolisa iPop Crew nebanjelwe eThekwini. Kudingidwa kabanzi ngezinkinga ezikhungethe amaphoyisa emsebenzini. Le ngqungquthela ke izophinde ikhethe ubuholo obusha benyunyane iPop Crew. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele uthe enye yezinselelo ezibhekene namaphoyisa ukushiya ke kwezisebenzi esezinolwazi olunzulu, ukubulawa kwamaphoyisa kanye nokungathuthukiswa ke kwawo amaphoyisa. People they argue, they say we are calling for the war. We are not calling no war. We found the war on the way. For the first time here, 2 weeks ago, I buried a member of the NIU. These criminals, they are taking us on. So it's no use of taking a step back. Umengameli wePop Crew osephuma kulesikhundla uDr Sizamele Cebekhulu uyavuma ke ukuthi amaphoyisa angenza kangcono ukulwisana nobelelesi. Ayasebenza amaphoyisa ukuthi ubugebengu sebuningi kakhulu. Ngizothi ayasebenza ngani ngoba amajele agcwele. Abantu ejele abaziyeli baya ngoba beboshiwe. Ungqongqoshe ucele uphindeke wanxusa umphakathi ukuba usebenzisane namaphoyisa ukulwisana nobugebengu. Le ngqungquthela izokuphothulwa ngoLwesihlanu. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.
Ugqejwe olunye uduma ugqirha Nandipha Makudumana ngethuba inkundla ephakamileyo yaseFreystata isiKhabi isibheno sakhe sokuba akhululwe ngebheyile. Ijaji elibambele uMelisa Jordani wisisigwebo ithe yenza ngokufanelekileyo inkundla kamantyi yaseBloemfontein ngokusikhaba isicelo sakhe sebheyile. Ugqirha Makudumana ubhenele kwinkundla ephakamileyo efuna iguqula isigwebo senkundla kamantyi sokumalela ibheyile. Kukhangeleka ngathi kuzayitya inkolonkolo zeziseleni iChristmas ugqirha Makudumana njengoko inzame zakhe zokukhululwa kumakhamandela entolongo zisabiye nelize. Ijaji elibambela uMelisa Jordan ixelele inkundla ukuba ayiboni iposiso ngokungayinikwa ibheyile kukaNandipha. Iqhube yathi iyavumelana nemantyi uEsli Dilange ukuba ugqirha Makudumana ngoyena ngqondongqondo ekuncedeni isidlwengu nombulalo uThabo Bester siqhweshe entolongweni. Ijaji ithe imantyi yachana ucwethe ngodolo xa isithi uMakudumana kuphuncuka bemphethe njengoko waqakulwa iPPP eTanzania enencwadi yokundwendwela engagximfiswanga. Ingcaphephe yomthetho ithi ugqirha Makudumana usenazo ezinye inkalo zomthetho angakhalela kuzo. The legal route to go through, which she can still approach the SCA for petitioning it in order to get it, but however it's not going to be successful. Umthetheleli kaMakudumana uMashini Mutlong walile kuzityandigile sithi usabetyisa lomba uza kuphefumla kamva. Lihlehlisela usuku lwangolwesihlanu ityala lokuqhekeza nokweba kwifama kamongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla kamantyi yaseBhilabhila. uEmmanuela David noFroliana Joseph babekwizityholo ezine eziquka iyelenqe lokuqhekeza indlu. Kulindeleke ukuba aba babini benza isicelo sebheyili ukuvela kwabo enkundleni kwakhona. Emva kweminyaka emithathu yetyala libe ngundaba mlonyeni lokuqhekezwa kwefama kamongameli uCyril Ramaphosa, iintshukumo kwezobulungisa zibonakalisa inkqubela. Froliana Joseph oneminyaka engama-30 noEmmanuela David oneminyaka engama-39 bavele phambi kwenkundla kamantyi. Babekwa ityala leyelenqe lokuqhekeza kwifama kamongameli ngeenjongo zobututu. Ngokwexwebhu letyala batyholwa ngokuba i-580,000 ye-US dollars. Kukholelwa ukuba ngexesha loqhekezo uJoseph wayengumsebenzi kule fama. Esisibini sichazwa njengabemi baseNamibia abanobumi beli. Igqwetha likaJoseph lixelele inkundla ukuba unomntwana usaxhomekeke ekuncanceni ubisi lukanina. The child doesn't take any other form of food. Now the question is, how will the child survive from today up until Friday? Umantyi Pradesh Niphona ugwebe ngelithi umntwana makaziswe kwisikhululo samapolisa ukuze ancanciswe kathathu ngemini. The court has ordered that the child must be taken to the mother 3 times so that she can be breastfed. And then the arrangements will be done with the police officers and the IO. IHawks ziqinisekile ukuba umtyholo wesithathu uza kuba selivalelweni kungekudalanga. On the 10th, one of them will be having a legal representative, as today she did not have one. At this stage, we just know that they know each other, and Frolina used to be a domestic worker at the farm. Ukanti ke esisibini sibuyiselwe elugcinweni. Kwalapha ezindabeni umbutho wamafama enkukhu uthi alikadudumile idlule ngokuphathelene nomkhuhlane wentaka, kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithene. Abanini zivenkile bamazwe ngaphandle abazinze eMpuma Koloni ababizwa My Friend bawakhabile amabango athi bathengisa ukutya okuphelelweyo neempahla zomgunyathi. Ezivenkile zibe sematheni zityholwa kwintlaninge yamatyala ngokutya okuphelelweyo. Kweziveki ezimbini zidlulileyo ngabafundi abasondele ku200 abangeniswe esibhedlele eMpuma Koloni beneempawu ezifanayo ziquka ukukhupha ngasentla neziso eziqaqambayo. Kutyholwa kuba emva kokuba betye ukutya okuthengwe ezibhaza. Iziganeko zogebengo lwesininzi kwezi nyanga zimbalwa zigqithileyo zishiye uluntu lwaseNelson Mandela Bay lunxunguphele, kodwa basemagunyeni benza unako ukuphelisa ubundlobongela. Phakathi kwesisombululo kukusebenzisana noluntu. Umphathiswa wokhuseleko loluntu uxolile Nqatha namagosa esixeko badibene nabantu bakanobuhle Cebukuhle Kariyerha nawo amapolisa azibophelele kwiphulo lokuqubisana nobundlobongela kulo mmandla.
Kulonyaka odlulileyo balithoba abantu abathe badutyulwa ngosuku olunye kwanobuhle. Kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo bathathwa abantu abadutyulwe ngaxeshanye. Abahlali abanomsindo baphelelwe lithemba kambe banoloyiko lokuhamba nasebusuku. Siziva singakhuselekanga kakhulu yindlela noko esiphetheke ngayo ekuhlaleni. Apha into engamandla icrime ikwiqondo eliphezulu kakhulu futhi ke kuyabulelwa abantu apha bayabulalana. Asisakwazi nokuva uvula amacango emini. Siyalokha sivale ne-burglar gates because kaloku kuyangenwa broad daylight ngotsotsi bezothatha i-TV bezothatha yonke nje into eportable abanokwazi ukuyithatha endlini yakho. Isebe lokhuseleko loluntu liza kutyumba abahlali balommandla abaza kuqinisekisa ukuba kukhuselekile kulommandla. Isisombululo sale ngxaki silele apha ebantwini. Ngabantu abahlala nale ngxaki abanezisombululo. Nothi thina sithi singabe bhisho sicinge mfamba singamachule wengxaki ezilapha. Amachule alapha. Eneneni ke siyayifumana ke bayasincedisa kakhulu abantu kulonto. Njengoba nithetha nje nangona amanene semakhulu okubulawa kwabantu apha. Kodwa kule koti idlulileyo ahlile kangangomyinge aneshumi lesithathu ekhulwini. Kubongozwe abahlali ukuba basebenzisane namapolisa ukubika iziganeko zolwaphulo-mthetho. Kwiindaba ze-SABC ndingunandiphaplaki eKarika. Umbutho wamafama enkukhu uthi alikadudumile idlule ngokuphathelene nomkhuhlane wentaka. Uqhambuka kwesifo senkukhu akwathibazanga amafama aseze ngobuselizweni naseledlala indima ebonakalayo kolushishino. Osoqoqosho kwezolimo bathi le meko yomkhuhlane wentaka isabeke emngciphekweni ukhuseleko lokutya kweli ngokukodwa kweli xesha kuyiwa kulo leholide zehlobo. Ulibukhang Dludlu intwazana esaze ngobuso elizweni kuba uneminyaka eyi-34 qwaba ubudala. Waye kumsebenzi wokuba ngunjinela wombane wakhetha ukuba ngumfama wenkukhu. We started by looking for farmers around Mpumalanga to resell. Fortunately enough, we found one, and then we bought 50 chickens from him, and then we slaughtered them by hands in the garage, and my mom was the first client. Then from there, the staff from her school saw the chickens, and then the order started growing from 50 to 100. The small farmer must know that in all likelihood the virus will come to his farm, from another poultry farm that broke with the disease, and therefore he must focus on not having contact with other farms. At this stage, we cannot really say that how long will it last, and then how much of an impact is it will be, because those are some things that we're going to be observing with time and as the situation develops. But there is a serious threat. UkaNdudlu oqeshe abantu abangamashumi unethemba lokukhulisa ishishini lakhe sithi nangona ubila ube manzi ukukhulisa inkukhu kodwa ekugqibeleni umvuzo yonelisa. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp. Ndingomnye wabantu ababethakele kakhulu sesisifo. Sendishiyeke neenkukhu ngoku zelishumi kuphela kwenkukhu ebeziyi-25. Ingase noko likhawuleze lifike iqhinga lokuba sizawusilawula kanjani esi sifo. Cabanga ukuthi lo mkhuhlane wenkukhu lona uzoba nomthelela omubi kakhulu kwezempilo kanye nezomnotho. Kakhulukazi njengoba kuthiwa uyathelelana futhi so nje kuzolimala kakhulu osomabhizinisi. Kusheshe kutholakala isolution. Odokotela bezenkukhu abazama ukuthi bayisombulule le nkinga. Ngoba eSouth Africa umuntu uyabuka mangashoda amaqanda kube chaza ukuthi ibhizinisi leli liyafa kakhulu abantu abamnyama labazama ngalo, so sebezothola kanzima kutholakala isombululo kusheshe. Sabike emsasazweni wendaba. Chaza ukuthi lesifo lesi kanti sekhona eze ngicatha ukuthi kade saphela. Siyafa phela umsebenzi wokukhokha. Uyezwa usetha amaqanda manje bengade ngikuthenga izolo kwesinye isitolo la eDolben. 30 amaqanda sewubiza u200. Ha kunzima umsasazi. Yayibona nale yezifo kodwa enye challenge ababhekene nayo shema abafuyi benkukhu ileya lombane ovela ucima umbane ufumanisa bake nezo nkukhu kufuneka ezikhulisele kwindawo ezishushu ukumka kombane mhlawumbe umbane umke 2 days yonke ufike umuntu efelwe ezinkukhu ezingapha ko20 ilahle kwenkulu ke leyo. Inkukhu ezifayo umsasazi mazibe zisifa thina ngoku siyotyima igidi ezilalini thina.
Amafama ayakhala kaloku. Kodwa ke amafama makathembe usokulunga. Usokulunga uthi khalani kimi nixelele mina yonke inkinga zenu. Abahlali bomasipala wesithili umzinyathi KwaZulu-Natal bavakalise uvuyo kwinkxalabo bebenayo ngokunqongophala kwamanzi ithuba elide. Bayafikelela kumanzi acocekileyo ngaphandle kokuhamba imigama emide kuba befakelwe impompo. Kubanjwe intlanganiso emzinyathi KwaZulu-Natal nalapho usodolophu wesisithili ebenikeza ingxelo yokuxinga kwenkonzo zonikezelo lwamanzi kubahlali nalapho akhankanye ukuphoxakala ngonokontraka ababeqeshelwe lo msebenzi. Usodolophu Ngubane uvakalise ukuzijula kwabo ijacu eqinisekiseni iyasetyenziswa imilambo engakwezingingqi ukuze zingaphinde zinqamke inkonzo zamanzi eluntwini egxininisa nangeziko lokucoca amanzi abasele betyale imali kulo. Besibanjwe eminye imisebenzi ke uba sibanikezele ngamanzi. Abantu abanawo amanzi ngoba kulukhuni ukuthatha amanzi emfuleni wayisekubona ngoba abantu abaningi bakhe endaweni ephakeme. Kodwa siyakuzama lokho ngoba sesiyifakile imali enkulu kwa Escom ebalule igidi nezishaka lombili kuba kukhuliswe ingqalasizinda yakholela emsinga kuthiwa isampofu water treatment plant. Izothi ke mayisiqediwe lo msebenzi ke abesamanzi ke segeleza ke yonke indawo. Ukanti ke abahlali bavakalise iminceli yabo benjenje. Sasinzima kakhulu impela. Ngoba sasiphuza nenkomo enkobongweni. Ukufika mhlambe emini inkomo sefike zaphuza zabhoshela phakathi. Impilo isimnandi kakhulu manje. Ngoba kwamina njengangila nje umpompi nanku esangweni la ekhaya. Ekhaya basahamba distance le kade beyihamba. Amanzi bubomi ngenene bamele ukuxhelela exhukwana abahlali besithili sasemzinyathi nanjengoko bebefudula becanda amathafa benyuka iminqantsa ukufumana amanzi ngekambe besela nazo neenkomo kungoko benethemba lokuba inkali ayisayi kuphinda ixinge etyeni ngezamanzi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Iqela lamashishini eKimba lahlawula ixabiso kulandela ukuvalwa kwendlela yase-South Circular kufutshane neKimberley Big Hole nebisetyenziswa ziiteksi ezithile njengendawo yokumisa. Ukuvalwa kwale ndlela kubangele ukuba iiteksi zimiswe kwiminyango yamashishini nakufutshane nale ndlela ivaliweyo. Umasipala waseSolplaatje uthi babengenandlela yimbi ngaphandle kokuba bavala indlela kulandela ukubhaqwa kwentshukumo yomhlaba ejikeleze isiza sembali iBig Hole. Bathe linyathelo lokuzama ukunqanda intlekele nokwenzeka kwixesha elizayo. Osomashishini babala inkcitho abajongene nayo. Lo somashishini uthi liqhoqeke kanobomi ishishini lakhe kuba wonke lo mbhodamo wenzeke ngelona xesha lixakekileyo enyangeni. Yesterday my truck was standing 30 minutes. This taxi driver switch off taxis and they go away. We don't know where they are. Then we talked that association of taxis. They went to look for them. I mean that is very big loss of our business. Ukuvalwa kwezinye ingingqi kumbindi wedolophu kunyanzelise abaqhubi ukuba bakhangele ezinye indlela zokuhamba. Ngelixa umbutho weteksi iKimberley Local Taxi Association usithi bazimisele ukusebenzisa irank entsha kodwa baya kukwenza oko mhla umasipala wazimamela kwaye azilungise izikhalazo zabo. We are not saying we are not moving, but the municipality must first fulfill their promises they made to us. Umasipala uthi umaxhaphethu ugqibezela ukulungisa indawo entsha elungiselelwe onoteksi. What we taken was to rehabilitate the entire ablution block, and that is by tomorrow or so we will then definitely be handing it over to the two associations. But what ought then to be done to keep this whole thing sustainable is actually to work on a maintenance plan. Osomashishini abachaphazelekileyo bahlele thembeni lokuba umasipala uza kuyilungisa ngokungxama lenyewe ukuze izinto zizokubuyela esiqhelweni. Kwezemidlalo umqeqeshi weOrlando Pirates uJose Rivera uphantsi koxinzelelo lokuba avelise iziphumo ezincumisayo kweli qela mabhakaniya kwindawo yesine ukusuka emsileni kwilog ye-DStv Premiership enamanqaku alithoba kuphela emva kwesibhozo semidlalo. iPirates isindleka isikhukhune United kwibali Orlando ngokuhlwanje phambi kwedabi laseSoweto elijongwe ngabomvu ngalo mgqibelo.
Ndaba siphela into nje ixesha linomona sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Mawahlangana amafuli vume icamaku basembo tuvumeleni njingunankanyezi ninirhabulise kuqikelelo lomozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhlwa bukeli ke phaleka into yobana kwindawo ezikhulunywe pha kokapa napha ko-Appentinoko limathumbataka kanti ke mbukeli zimvula ezilindelekileyo zika 80% pha kwindawo ezikopitoli ukunyela ngasentla kopulukwane napha koThekwini chuncembe mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphaleka mbukeli into yokubana limathumbataka kwindawo ezipha ko-Appentinoko Bloemfontein napha Koloni kanti ke mbukeli ke phawuleka into yokubana sizawufumana nezibhaxu zenkungu pha komahikenge ziqhubeke kaloku kwelikamageba nakwindawo eziphakamileyo into ethi ke mbukeli qiniseka into yokubana ungumqhubi uqhuba ngononophelo chuncembe sijonge mbukeli kuyaphawuleka uba uSouth African Weather Services uye wakhupha isilumkiso ngokuhlwa ukuba sizawulindela iindudumo ezimandla pha ePitoli pha koBloemfontein pha komahikenge kopulukwane napha kwelikamageba kanti ke mbukeli ngomso ziyaqhubeka kaloku mbukeli ezandudumo zimandla zichaphazela kakhulu pha ipulukwane chuncembe mbukeli sijonge amaqondo obushushu aphantsi kaloku ngokuhlwa kuyaphaleka mbukeli into yokubana noko ke lifudumele pha kwindawo esiphakamileyo komosina ngaye u-19 degrees pha ebalapurwa nasepolukwane babambene ngamanqaku ngaye u-18 degrees athathise ke mbukeli atshone phantsi pha kopita Maritzburg ngaye u-12 degrees Richards Bay 18 degrees eThekwini 17 degrees kosajonise sinuka napha komthatha kwabhaca emkhambeni emampondweni nguye u-11 degrees kanti ke pha emonti ku-16 degrees emakhanda khona nasekomani babambene ngamanqaku nge-11 chuncembe sijonge mbukeli amaqondo obushushu ngomso noko mbukeli noko lipholile pha eKapa lodume emangalisweni ngayo u-21 degrees Sutherland 23 degrees kanti ke mbukeli pha eGeorge ngu-21 chuncembe sijonge empuma koloni pha emakhanda ngu-21 nakhona emonti ngu-21 kanti lifudumale noko pha eKimberley ngaye u-32 ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Xhosa.